Au premier signe de la toux, il est possible d'agir avant de se rendre chez le médecin et de prendre des médicaments. Il est vraiment possible d'atteindre des résultats positifs car l'objectif c'est bien de calmer le développement de l'infection. Pour cela, lorsque l'on a une toux grasse, on va cuire les oignons, on va ensuite les presser pour obtenir le jus et ce jus va être bu par petites gorgées plusieurs fois par jour. Pour les toux sèches, on peut boire une tisane à base de miel et de thym. Et puis, dans le cas général, si la toux empêche de dormir, on peut tout simplement faire des gargarismes avec du vinaigre de cidre avant d'aller dormir. Bien sûr, si les symptômes ne s'améliorent pas ou si la situation empire, il ne faut pas hésiter ensuite à consulter un médecin.